Hnub no kuv yuav coj peb lug saib kuv ob tsob paaj xyaa nub, kws kuv cog rua nram qhov rooj os. Ob tsob no peb Moob muab hu ua paaj xyaa nub tab sis Meskas hu ua Shefan Option Flowers no. Ces lub sij hawm no nws tab tom tawg. Tsob no nws yog lavender na, thaum kuv pais yuav ces nws yeej yog lavender, puab yeej hu los hov, tab sis mas thaum coj lug cog ces nws muaj, yog mej saib kag no ces nws yeej muaj qhov xim lavender hab pheej tseem tsawv nyob rua huv. Tab sis mas yog kuv thaij li no ces mej pum no li pheej xwb os. Ces ib yam li kws lub sij hawm no muaj phaj nyaj na yom, ces peb cog flower rua ntso zoov no kuv peb tau laam hlwb. Kuv naj taag kis tuaj saib kuv cov paaj li os, mam li mus ua hauj lwm. Ob tsob no yog ob tsob lavender. Yog cov paaj xyaa nub no na, yog has tas nws sab sab zoo li tsob ntoo li na, ces yog tas mej tsi muab nws yim lub ntsis na, mej thaum tseem miv miv li kuv ob tsob no ces mej muab nws yim lub ntsis, lub ntsis no txav kuv pov taub na. Txav kuv pov taub ces tsob paaj nws tsi luj li tab sis nws tawg tawg rua yug na yom. Nws tawg tawg rua yug ces nws nyav nyuam txij dluav xwb los nws tawg tau zoo nkauj heev na, paaj tawg pawg quas lug li. Paaj mas tseem poob huv aav no hab na, cov paaj no kuv tuaj qha mej tas nws zoo zoo tshuaj. Ces thaum twg yog nws qhaws lawm no ces nws ca le turn ua lavender blue na yom, ces nws poob rua huv aav na, poob pawg quas lug li. Ces tam no kuv kuj muaj ib tsob pheej hab na, tsob no nws zoo li white tab sis mej pum kag tias yog pheej kag li os, nws muaj pheej hab white nyob rua huv ces nws pheej pheej heev na tsob no na. Ces nws ua ib co nyuam miv nyuam npauj, nws tseem tab tom yuav tawg hab, cov no tawg zeeg ces cov tawm tuaj li mas tawg ua dlawb quas vog txhua qhov li, zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces no yog kuv cov tshuaj. Ntawm kuv no puab ua construction na yom, ces nws nrov nrov heev na, nws nrov nrov tias yog puab ua construction. Ces no ces kuv tsob paaj muaj moo yom, peb Hmoob has paaj muaj moo tsob no na. Tawg paaj taag naj taag xyoo lug lug, nws luj luj nthuav nthuav heev lawm. Tseem yuav muab txav ceg coj mus ua cog dlua tshab. Ces kuv nyav nyob rua kuv lub front door no na, rua qhov lub front door no ces kuv cog tau paaj ob tsob, ob tsob cov paaj kuv nyam tshaaj plawg yog cov paaj xyaa nub no tawg tau zoo nkauj heev li. Yug saib cov paaj no xwb ces yug twb zoo sab lawm no. Ces peb cov quas puj mas peb nyam nyam saib cog paaj, peb nyam nyam paaj no yom, ces peb cog paaj tau saib laam hlwb ua ib qho chaw zoo sab rua peb. Yog thaum peb tu vaj tu tsev ces peb tu sab nrau los peb yuav tsum tu sab nraud, tu sab nraud los tsum tu sab nrau na. Ces peb cov paaj xav zoo nkauj. Ces kuv coj peb lug xauj li no es peb lwm zaug tias cov paaj tawg zoo tshaj no kuv mam li thaij dlua na. Peb sib ntsib dlua.